était un fin garçon qui Jack s'appelait. Il vivait avec sa mère dans une cabane très pauvre et ils étaient. Oh Jack, devons vendre la vache, nous n'avons plus de l'argent. C'est ok, nous la vendrons et de l'argent aurons. Avec Blanchette, il est allé et qui a-t-il rencontré? Un homme qui lui a alors dit: Je vais acheter la vache. Prends ici les haricots qui riches te rendront. Maman, oui, elle sera fière de moi. 1, 2, 3, 4, 5, les haricots pour changer nos vies. 1, 2, 3, 4, 5, ils sont haricots magiques. Jacques rentrait chez lui. Il ne pouvait pas attendre de montrer à sa mère les haricots magiques. Oh Jack, non, qu'as-tu fait? Rouge elle est devenue. Les haricots de la jeter, Jack allait se coucher. Puis il s'est réveillé, que s'il passait une plante d'haricots magiques. Je vais l'escalader. 1, 2, 3, 4, 5, les haricots vont changer nos vies. 1, 2, 3, 4, 5, ils sont haricots magiques. Un château dans les nuages, y est alors apparu. Qui vivra là-dedans, tu sais, est plus grand que jamais. Dans la cuisine, un géant faisait frire à neuf, tu sais. Sur les tables, Jacques essayait de jeter pour l'avoir mieux, tu sais. Fille, faille, faux, fou. A crié le géant là. Derrière un panier, Jacques allait pour regarder là-bas. Les gens ensuite a compté de l'or et une boule a pris, oh non! Un œuf d'or a fait tousser, grand comme la tête de Jacques. 1, 2, 3, 4, 5, en feu d'or dans mes griffes. 1, 2, 3, 4, 5, ils sont haricots magiques. 1, 2, 3, 4, 5, les haricots vont changer nos vies. 1, 2, 3, 4, 5, ils sont haricots magiques. Oh Jack, où es-tu allé? D'où viennent ces haricots? Mais regarde, il y a de l'or. Je reviens encore. Jack à sa mère a tout raconté du géant du château et de l'or. Il sur la plante puis est monté, courant plus que jamais. Dans les châteaux, les géants dormaient. Alors Jack a pris la poule, tout sait. Marchant doucement, il a voulu une harpe d'or belle, voilà. Je vais la prendre pour maman qui aime chanter. Mais Jack n'a pas réussi à tout emporter, tout c'est. Qui est là? Qui est les malfaiteurs qui volent mon or? Oh oh. Fille, faille, faux, faux, viens ici, oui, ne fuis pas. Fille, faille, faux, faux, ne vole pas mon or. Oh non, maman non, prends la hache, ne tarde pas. Oh non, maman non, fais-le et ne tarde pas. Et c'est exactement ce qu'il a fait. La plante d'haricots est tombée et le géant n'a plus jamais été vu. La poule était si heureuse de vivre avec Jacques et sa maman qui pondaient 5 œufs d'or par jour et Jacques et sa maman n'ont plus jamais été pauvres. Pensais-tu que nos poules ont pondu des œufs aujourd'hui? Oh, pensais-tu qu'ils nous donneront un œuf d'or, maman?
Il était une fois 3 ours grizzly dans une maison dans la forêt. Papa ours, maman ours, bébé ours s'assirent pour manger leur bouillie. C'est trop chaud! Grogne papa ours, allons nous promener dans la forêt. C'est alors que Boucle d'Or est passé à trouver leur maison dans la forêt. Toc toc toc, pas de réponse. Alors Boucle d'Or est entrée dans la cuisine. C'est bon. Elle a attrapé la cuillère bien qu'elle n'avait pas la permission. La bouillie de papa ours bien trop chaud. La bouillie de maman ours bien trop froide. La bouillie de bébé ours, juste qu'il faut, juste qu'il faut, juste qu'il faut. Après que Boucle d'Or ait eu sa dose, elle se sentait bien fatiguée. Dans le salon, elle aperçut des chaises de 3 tailles différentes. Elles avaient l'air très attrayantes, alors Boucle d'Or s'est dit qu'elles allaient les essayer. La chaise de papa ours, bien trop dure. La chaise de maman ours, bien trop molle. La chaise de bébé ours, juste qu'il faut, juste qu'il faut, juste qu'il faut. Au moment où Boucle d'Or s'installait, cette chaise s'est brisée en morceaux. Boucle d'Or monta à l'étage, elle vit 3 jolis dans lequel elle pouvait dormir. Ils avaient l'air très accueillants, alors elle s'est glissée dans le lit de papa. Le lit de papa ours, bien trop dur. Le lit de maman ours, bien trop mou. Le lit de bébé ours, juste qu'il faut, juste qu'il faut, juste qu'il faut. Boucle d'Or s'est endormie. 3 ours sont revenus à la maison. Dès qu'ils entrèrent tous, ils surent qu'ils n'étaient pas seuls. Quelqu'un a mangé ma bouillie. Grogne papa, qui a mangé ma bouillie? Dis maman. Quelqu'un a mangé ma bouillie. Pleure bébé. Ils ont tout mangé, ils ont tout mangé. Ils sont entrés dans le salon et que pensez-vous qu'ils ont trouvé? Quelqu'un s'est assis sur ma chaise. Grogne papa, quelqu'un s'est assis sur la mienne. Dis maman, quelqu'un s'est assis sur ma chaise. Pleure bébé. Elle est cassée, elle est cassée. À l'étage dans leur chambre, que pensez-vous qu'ils ont trouvé? Quelqu'un a dormi dans mon lit. Grogne papa, quelqu'un a dormi dans mon lit. Dis maman. Quelqu'un a dormi dans mon lit. Pleure bébé. Et voilà, elle est là. Et voilà, elle est là. Boucle d'Or se réveilla et vit 3 ours qui la regardaient. Elle a crié, sauté hors du lit, elle s'est enfuie avec fracas. En bas des escaliers et à travers la porte, Boucle d'Or est partie pour toujours. Nos 3 ours se grattent la tête, réparent la chaise et font leur lit et s'assiedent pour manger leur bouillie. Et voilà l'histoire des 3 ours. Ah. Hey! Hey, kids! Les fourmis vont labourer les champs. Hi-ho, hi-ho, Les fourmis vont labourer les champs. hi-ho, hi-ho. Les fourmis vont labourer les champs. La sauterelle va tourner sur la roue. Et tout ce qu'elle sait faire, c'est jouer pendant que les fourmis travaillent toute la journée. Les fourmis vont planter au printemps. Hi-ho, hi-ho. Les fourmis vont planter au printemps. Hi-ho, hi-ho. Les fourmis vont planter au printemps. La sauterelle ne fait rien. Et tout ce qu'elle sait faire, c'est jouer pendant que les fourmis travaillent toute la journée.
Les fourmis vont creuser au soleil. Hi-ho, hi-ho, Les fourmis vont creuser au soleil. hi-ho, hi-ho. Les fourmis creusent au soleil. La sauterelle danse pour s'amuser. Et tout ce qu'elle sait faire, c'est jouer pendant que les fourmis travaillent toute la journée. Les fourmis récoltent à l'automne. Hi-ho, hi-ho. Les fourmis récoltent à l'automne. Hi-ho, hi-ho. Les fourmis récoltent à l'automne. La sauterelle n'aide pas du tout. Et tout ce qu'elle sait faire, c'est jouer pendant que les fourmis travaillent toute la journée. Les fourmis rentrent quand l'hiver arrive. Hi-ho, hi-ho. Les fourmis rentrent quand l'hiver arrive. Hi-ho, hi-ho. Les fourmis rentrent quand l'hiver arrive. La sauterelle n'a pas une miette. Et tout ce qu'elle sait faire, c'est jouer pendant que les fourmis travaillent toute la journée. La sauterelle a froid et est triste. Hi-ho, hi-ho. La sauterelle a froid et est triste. Hi-ho, hi-ho. Elle aide jamais aurait aimé le faire et maintenant elle se sent très mal. Et tout ce qu'elle sait faire, c'est jouer pendant que les fourmis travaillent toute la journée. Les fourmis l'invitent à entrer. Hi-ho, hi-ho. Les fourmis l'invitent à entrer. Hi-ho, hi-ho. Dit la sauterelle avec un sourire. Je ne manquerai pas de travailler. Et les fourmis crient toutes hurrah, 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 hurrah. Le lion et la souris, le lion et la souris. Voici l'histoire du lion et de la souris. La souris se faufilait dans les bois et réveilla le lion. En colère, il attrape la souris et elle s'est mise à pleurer. Elle dit: Si tu me laisses partir, je t'aiderai un jour prochain. Quand tu auras besoin de moi, tu pourras compter sur moi. Le lion et la souris, le lion et la souris. Voici l'histoire du lion et de la souris. Le lion et la souris, le lion et la souris. Voici l'histoire du lion et de la souris. Le lion dit: Oh petite chose, que pourrais-tu faire pour moi? Je vais te dire, ah, tu m'as fait rire, alors je vais te libérer. Merci. Le lendemain, le lion traquait sa proie, mais sur le chemin du retour, il tombe dans un piège, puis capturé et seul. Le lion et la souris, le lion et la souris. Voici l'histoire du lion et de la souris. Le lion et la souris, le lion et la souris. Voici l'histoire du lion et de la souris. La petite souris entend le lion rugir et se précipita sur les lieux. Elle rongea la corde, libéra le lion et dit: Maintenant on forme une équipe. Le lion a répondu: J'ai eu tort de rire parce que tu es petit. Si tu n'étais pas là, je ne serais pas sauvé. Le lion et la souris, le lion et la souris. Meilleurs amis, le lion et la souris. Le lion et la souris, le lion et la souris. Meilleurs amis, le lion et la souris. Le lion et la souris, le lion et la souris. Voici l'histoire du lion et de la souris. Le lion et la souris, le lion et la souris. Voici l'histoire du lion et de la souris. Il était une fois l'histoire des trois boucs. Voulant traverser la rivière, il n'y avait pas de bateau. Regarde là-bas, il
collines où l'herbe pousse librement. Mais, Le petit bouc a commencé à traverser. Trip, trap, le pont fit un bruit. Qui est en train de trébucher sur mon pont? Dit le troll d'en bas et s'approcha de lui. Je vais te gober, Dit le troll de la rivière, le petit bouc dit. je suis petit, mon frère est bien plus grand. Attendez un peu, il va passer. Le troll dit. Ah ok, alors va-t'en. Le deuxième petit bouc a commencé à traverser. Trip, trap, le pont fit un bruit. Qui est en train de trébucher sur mon pont? Dit le troll d'en bas et s'approcha de lui. Je vais te gober, Dit le troll de la rivière, le petit bouc dit. Je suis petit, mon frère est bien plus grand. Attendez un peu, il va passer. Le troll dit. Ah ok, alors va-t'en. Le plus grand bouc a commencé à traverser. Trip, trap, le pont fit un bruit. Qui est en train de trébucher sur mon pont? Dit le troll d'en bas et s'approcha de lui. Je vais te gober, Dit le troll de la rivière. Le bouc le regarde, fait un bruit avec sa gorge. Il charge ses cornes et renverse le troll. Les trois boucs vivaient alors toujours heureux. Mais